Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Añárar ahlan sahlan gurufór murubbi ókkol, alem ulama ókkol. Allah pakor cúkuriya, Allah beggúne bála raikké buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah more bála raikké. Te yián te ekkán ciththa link diye niya, añárar uggwá YouTuber bái. Te bái añárar Rohingyar beci tarif gorer. Te cúkuriya, alhamdulillah. Nizor koumor ekkán tarif goijjé hoilé nizottún ekka kúci lage. Toi híyan. Te ere bútore ekkán hotá hoitó saidde, bái, ente kessú hóraf tóraf lagi fare. Indiyat asé de manúic gom hoijé de óit fare, Allar hukum. Allah tarare hefazot rakók, cánti rakók. Allah tarare hedayot douk, ar bála bála toufik douk. Amin. Tóile Indiyar mazé ze manúic asé, inor ekkán kes nai hoór, híyan olla buli añárattún kúci hon sa. Kiyólla Indiyar, asóle Indiyar nagorikota zin asé, hín beci dukkót hostot asé. Te añárare maitté honó ítara ki uggwá kurassó buli mone no goró. Te hísabe Allaye añárar Indiyar zeddún musolman asé, fura duniyar musolman Allaye zulum nizzamottú basouk, amin. Te yar fore yián hoitó saidde asól hotá óilde, cótor mazé zodi ki hoó, 95 zon manúic hóraf óile ar fañs zon manúic bála óile ibáre bála uwá no za. E hotá kiyólla hoór hoilé, te bout bái ende mone mone gailó dit faro. Toi tui ki Rohingya no né, hálar fua né, eno hoi faro. No bái, mui yó Rohingyar fua, mor fodaci yó Arkanor, mor ma baf, dada baf dada yó Arkanor fodaci. Alhamdulillah, yián hoi faijjum, gubor gorí hoi faijjum. Honó dui lombor sára, añárar hín zerbadi sára. Kiyór ma Bangladeci, kiyór ma Bormar, híndilla de alhamdulillah, añára híndilla no, no bái ain. Ótolla buli mui yó Rohingya, mottí Arkanor nam dile mottí hoilla gila báñgi uçe, buijjó niya? Ótolla yián hoitó saidde, añí oinno oinno decór hotá no hoiyum, bana añára Saudi Arobor hotá hoi. Híyar fore kessú Malaysiat asé, Indonesiat asé. Cótkora, cótkora 55 zon kes ola manúic. Hás gorí añí oinno decór hotá no, añára Saudi Arobot zin así, ere bútore en ekkán din nai, ere uggwá añárar bái uggwá asé diya, moroló toroló za hoódde becar hoói be hoi faribó. Aró zin niki tana tunar mazé ham gorér, kiyólla endilla duwaici ókkol zawa, ekbaire buzái dibolla, hodún maincé hotá no zane, hínor buzái dibolla za. Hé bái ende hoi faribó. Rohingyar kes hodún asé diya. Buijjó né? Te eddúr ki hoibá? Añí eddin deri tokriban 17-or fore, 17-or age. 17-or age din añí CBC gelam de, ziyán niki noiya ziyolhána asé, CBC hoilé baáror maincé hom buzíbo. Saudi Arobor maincé buzí dile, siní dile. Te CBC mazé din na geidor mazé gelam de añí, din na 9ta baze. Tóile buzí faijjí de hodún Rohingyattú kes asé de yián. Te ar endilla híyan to hono tána no, híyan ekkán ziyolhána. Zeçé kesor mamala tamala zaiyóre dakil goré, kes loiyóre duñra-duñri goré, tánar mazé gilé aró hoi faribá Rohingyattú hodún kes asé de yián. Ótolla yián hoitó saidde bana fañs zon gom óile óibo né? Aró 95 zon zodi hóraf óile fare gom hoó zaibo né? Gom hoó no zaibo. Toi añára óilam de beci kes ola manúic. Hás gorí añára Saudi Arobot así de hín, añárattú beci kes. Ekkán na ekkán táke. Te hoité nizottú to corom lage, mani kiyólla oinno koume fúnibo farlam hoiré biccác goré. Nizor koumoré moto arekkán gom asé. Bála hóraf gom hoilé mane bálai asé. Añárar koume maincé hoilé hoók goi, ezzone ezzone ki sáaijjo modot ekkana goré. No faillé hon sai tar rot óile goré. Tiañ foicá di no faillé honó uggwá manúic bifodot bazilé tare honó ki ítar rot di óile gorí za. Yián barai de, añçai de, engoré ongoré, héen óile goré. Yián asé, alhamdulillah, Allah añáráre yián douk. Toi uán asé, alhamdulillah, añárar koumor bútore háfes fuain ó asé. Kintu mackor no táile ki óibo? Alhamdulillah, háfes fuain ó añárar koumor bútore bec hom asé. Lekin hóraf ó asé. Te ín beggín tulona goitté hóraf tulona beci asé. Ki añárar Rohingyar maiyafuain hoó, ki morotfuain hoó. Mani, añárar decót uggúa uçáuçi hoó de, uçáuçi ekká beci. Oinno decót tákore lame né, añára ín uçí. Te honó mene nizor koumor bonnai no, eçé oinno koum nai de hísabe nizor koumore buzai duwa. Ar zin Saudi Arab asé tará becar hom zano de hísabe bútore. Te bái, buzí faijjó buli acá gorir, guccá bezar no óiyo, mui yó Rohingya. Mui honó oinno zerbadi no, Bangali no bái, buijjó né? Kiyá asól gan ziyán dehí yían huwá yó fore, ki goríba? No hoi no fari do. Ei bái, bái tarik goijjé hísabe kúci laiggé mottí. Lekin híyan hé decólla kúci óile ki óibo? Aró 99 wan decóre añára báfi sai, añárar Rohingyar halot ki? Fúnotto din din hondilla añára hín. Cúde kemor mazé só, añára nahái nolai aiccí de hondilla ek zura hoor uddá aní no fari de ene. Aijja hé kemor mazé hondilla óiye só. Híyan báfile buzí faribá de, bái bái hoddé no farle buzí faribá. Hoiyá faribá, honó óite de ocánti de cánti, kúci lagile, ferecani lagile hoiyá faribá.